Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi yơh tơlơi biă, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu rŭng kơ tơlơi yua dah, kiăm hrơi. Anai lĕ jing lơ 25 laih, dŭm hrơi dơ̆ng, truh lơ 30 blan 4 thŭn 2025 anai lĕ ñu hmâo kơ tơlơi pơhơdơr glaĭ, kơ tơlơi tui keh găl tŭ jum lŏn ala kơ ñu pô ñu lĕ. Yua anŭn ñu yua thống nhất đất nước 50 năm, tŏ mơ̆ng hlâo thŭn 75 truh pơ anai thŭn 2025 anai. Yua anŭn hmâo mơ̆ng anŭn čar Mi kơ Tổng thống Donald Trump cản trở bruă tơ ñu lĕ ƀu ơ ôh kơ bruă tơlơi ƀu tŭ support ôh kơ bruă kơ tơlơi hăng tơlơi hrơi lĕ ñu anŭn. Anŭn hơnai djăp mơnuih kơ lăng hơdră, djăp rĭm tổng thống ƀu hmâo ôh tui tổng thống Donald Trump kơ tơlơi bruă mă, laih dơ̆ng kơ tơlơi ñu găn ƀu kiăng ôh ană mơnuih mă bruă. Čar dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam đing đại sứ Mi dŏ pơ Việt Nam, wơ̆t đại sứ Việt Nam dŏ pơ Mi ƀu dưi ngă lĕ, anŭn tham dự lĕ anŭn ôh. Anŭn hơnai lĕ tơlơi ñu rŭng prŏng kơ tơlơi hiư̆m pă phương hướng Mi sẽ tưm hơdră Đảng Cộng sản Việt Nam. Pơ phrâo ta ƀuh đôč Tổng thống Joe Biden Đảng Dân Chủ nao dự hợp tác thương mại laih dơ̆ng song phương. Laih dơ̆ng kiăng đĭ piar lŏn čar kơ ñu pô, lĕ ƀuăn grơ̆ng, djru prăk, djru dêh, djru prăk, yua hiư̆m pă lĕ. Kơ truh ră anai, Tổng thống Trump ƀu tŭ ơ hơdră kơ abih bang bruă kơ tơlơi ñu ký kết. Anŭn hơdră Tổng thống Donald Trump ñu lĕ tơlơi ký kết, ƀu djơ̆ ký kết tơlơi sĭt nik mơ̆ng tơlơi pih ƀơ̆ng sĭt nik ký kết tơlơi rô nơ rê đôč. Yua dah Mi lĕ hăng Việt Nam, Việt Nam ƀu djơ̆ ñu yua đồng minh kơ Mi ôh. Yua hơget ñu tŭ anŭn, yua dah sui thŭn laih Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ arăng iâu nanao kơ tơlơi bruă mă hăng tơlơi keh găl, tơlơi phiăn đôč. Laih dơ̆ng kơ tơlơi tŭ jum hăng tơlơi dram gơnam, samơ̆ abih bang bruă ñu ƀu ngă tui. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi tăm brơi mơi mơdah lĕ mơ̆. Ñu yap, gah Facebook News, bruă ruai kơ tơlơi khua Mi čĕng ngă bruă hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, hơnai ñu rŭng. Anŭn ñu lĕ anai, Tổng thống Donald Trump yêu cầu quan chức ngoại giao Mỹ không tham dự ngày 30 tháng 4 2025 này, ƀu kiăng ƀu brơi tham dự. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ tơlơi yit lĕ biă mơ̆n. Chúng tôi không cần hỏi thăm về sức khỏe của Sally Diệp thì chắc chắn là sức khỏe của bạn ấy rất tốt, cho nên là bạn đã lựa chọn đến năm bản tin để gửi đến chúng ta trong buổi tối ngày hôm nay. Trước hết là bản tin liên quan đến việc Tổng thống Trump đã yêu cầu các quan chức Hoa Kỳ, đặc biệt là các nhân viên trong tòa đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam, không tham dự kỷ niệm 30 tháng 4 ở Việt Nam. Đây là một sự kiện rất có lẽ là rất quan trọng trong hoàn cảnh hiện nay. Chính quyền Tổng thống Donald Trump đã yêu cầu các nhà ngoại giao cao cấp của Mỹ tại Việt Nam không nên tham gia vào các sự kiện kỷ niệm 50 năm kết thúc chiến tranh. Đây là một hành động mà phía Việt Nam có lẽ cần xem xét chính thức. Đây là một bài báo được trích từ New York Times và do BBC ở London trích dẫn lại. Chúng tôi mời quý vị theo dõi với chi tiết như sau. Thưa quý vị, vài nguồn tin rò rỉ ra ngoài cho biết rằng là Tòa Bạch Ốc đã chính thức yêu cầu thông qua Bộ Ngoại giao Mỹ rằng là các viên chức trong ngành ngoại giao tại Việt Nam nên tránh các sự kiện liên quan đến 30 tháng 4. Đây không phải là một công hàm chính thức, nhưng mà đây là một cái, gọi là một cái chỉ thị bán chính thức mà Tòa Bạch Ốc không muốn rằng, ví dụ như là vị đại sứ hay là Hoa Kỳ ở tại Hà Nội hay là cái vị mà gọi là tổng lãnh sự Hoa Kỳ ở tại Sài Gòn tham gia bất kỳ những sự kiện đánh dấu 50 năm sau khi chiến tranh kết thúc ở tại Việt Nam. Các cơ quan truyền thông cánh tả thì đưa ra một số các ví dụ sau đây để nói rằng là Tổng thống Trump hay là nhân viên của ông đó không muốn cho người ta khơi lại những cái gọi là không hay ho gì trước đây. Chúng tôi còn nhớ rằng là trong cuộc chiến Việt Nam đó thì lúc đó Mỹ còn có cái chương trình gọi là đi quân dịch. Thì trong lúc mà gọi là còn tráng niên đó, ông Trump đã nói rằng là ông có một cái vấn đề liên quan đến vấn đề sức khỏe, tiếng Anh nó gọi là một cái bone spur. Và vì thế cho nên rằng là ông đã bị miễn, không cần giải thích là phải đi quân dịch và tham chiến ở tại Việt Nam. Thì tờ báo New York Times nói rằng là chính vì một trong những cái lý do đó cho nên chính quyền của Tổng thống Donald Trump không muốn gọi là phô trương hay là tạo chú ý đến cái sự kiện này mà nó có thể đem lại một số các tin tức gọi là không hay ho cho lắm cho Tổng thống Donald Trump. Cái đó là cách mà gọi là một trong những cách giải thích của tờ báo cánh tả New York Times. Một số người thì cho rằng đây là một hành động rất là cứng rắn. Vì thứ nhất, cuộc chiến Việt Nam là một cuộc chiến Hoa Kỳ đã không thành công, bỏ đồng minh. Thì bây giờ có cái gì đâu để mà hay ho, để mà cho các viên chức hàng đầu ngoại giao Mỹ phải gọi là đứng chung chụp ảnh với lại các viên chức của nhà nước Cộng sản Việt Nam. Tại sao mà các viên chức ngoại giao của Mỹ là phải tham gia vô những cái cuộc gọi là duyệt binh, những cái Ok. Yua anŭn ta hmư̆ kơ tơlơi phân tích, dễ nghe từ, nghe từng câu anai lĕ ta thâo klă abih bang bruă kơ tơlơi tŭm klum, tơlơi ih ƀuh hmâo mơnuih Tổng thống Donald Trump lĕ hmâo mơnuih ƀing yang yơh dŏng lĕ ƀu kiăng ôh kơ tơlơi khởi động, kơ tơlơi hơdơr, pơhơdơr glaĭ kơ tơlơi bruă mă. Hmâo mơnuih mơkăn dơ̆ng kơ tơlơi ñu yua, yua tơ Mi lĕ ñu thua kơ Việt Nam yơh, ñu mlâo kơ tơlơi anŭn, yua anŭn ñu pơdah glaĭ. Samơ̆ kiaŏ tui ƀing tơpul mă bruă hiư̆m pă, tơlơi anŭn ƀu djơ̆ thua ngă bruă hăng tơlơi găl pơdah glaĭ kơ tơlơi anŭn kiăng thua pơhơdơr, rĭm čar khŏm hmâo tơlơi pơhơdơr. Samơ̆ tơlơi pơhơdơr, tơdah bruă mơkăn, tơlơi pơhơdơr ñu găl. Pơ ră anai ñu liên kết, ñu tơlơi pơčrâo, pơgrăng pih phiao laih, kơ mă tơngan nao rai, laih dŏng tơtŭ jum nao rai, jing ha jơlan đôč, yua hơget Tổng thống Donald Trump anai lĕ ñu ngược glaĭ dơ̆ng lĕ ƀu kiăng pơhơdơr glaĭ ôh tơlơi anŭn. Sa dua dơ̆ng lĕ hiư̆m pă nước Mỹ, pơmĭn yua hơget Việt Nam ñu lĕ, ñu chiến thắng, chiến thắng anai lĕ chống Pháp chống Mỹ, ñu được chiến thắng, Mỹ thua laih, thua trận. Ƀơi anih thế giới ñu lĕ. Samơ̆ mơ̆ng anŭn chính sách, mơ̆ng anŭn lĕ chiến dịch, mơ̆ng anŭn lĕ Mỹ ƀu hmâo thua ôh, Mỹ kơnơ̆ng rút quân đôč. Yua anŭn Tổng thống Donald Trump anai lĕ ñu ƀuh kơ hơdră anai, ñu thâo kơ hơdră anai dŭm hră mơar arăng liu, arăng dŭm lĕ ƀuh, dŭm gưl, dŭm rơnŭk, mă thŭn 75 truh anai, hơnai lĕ jing arăng ƀuh, kơ tơlơi anŭn lĕ jing Đảng Cộng sản Việt Nam lợi dụng đôč. Yua anŭn Tổng thống Donald Trump tŭ ư kơ bruă hrơi lễ anai. Pơdŭm rơnŭk gưl Tổng thống anŭn lĕ, Tổng thống Trump lĕ mơi ƀu thâo ôh, lĕ ƀu kiăng thâo ôh lĕ. Samơ̆ đặc biệt lĕ pơhơdơr kơ lĕ hră anai lĕ mơi ƀuh kơ lĕ abih bang bruă mơi tŭ ư ôh. Đảng Cộng sản Việt Nam ñu phô trương kơ tơlơi chiến thắng lễ 30 tháng 4 anŭn. Anŭn ră. Anŭn ta sem lăng kơ hơdră, mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu dưi thâo ôh kơ hơdră Mỹ kiăng áp đặt Việt Nam, lĕ hiư̆m ƀơi ñu kiăng dưm Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn brơi sem lăng tơlơi phân tích kơ tơlơi djai ngă anai. Parade đang lên kế hoạch là sẽ được diễn ra vào đúng ngày 30 tây tháng 4 là vào tuần tới. Những cái chuyện như vậy nó không hay ho thì tại sao mà các giới chức Mỹ nên cần đi tham gia để làm cái gì? Thì đây là một cách giải thích của những người bênh vực cái quyết định của chính quyền Tổng thống Donald Trump khi mà họ ra lệnh rằng là các giới chức của Mỹ nên tránh bị chụp hình tham gia một trong những sự kiện. Brơi chụp hình kiăng Vâng, thưa quý vị, liên quan đến đại sứ hiện nay ở tại Việt Nam, đó là ông Mark Narber đó. Thì hiện ông là đại sứ của Hoa Kỳ tại Việt Nam từ năm 2022, là con trai của một cựu chiến binh thời chiến tranh Việt Nam. Trên cương vị chính thức của mình thì ông Mark Narber luôn thể hiện cái cam kết mạnh mẽ với sứ mạng ngoại giao của Hoa Kỳ. Theo ông thì đó là một nỗ lực củng cố quan hệ giữa hai quốc gia. Ông nói rằng với tư cách là đại sứ thì tôi tin rằng để thực sự củng cố mối quan hệ giữa hai nước thì chúng ta cần gắn kết sâu sắc và trực tiếp với người dân và lãnh đạo Việt Nam. Ông đã từng viết như vậy trong cái hồ sơ hoạt động của mình tại Việt Nam. Trong khi đó thì là một người cũng đã từng là cựu đại sứ ở tại Việt Nam trước ông Mark Narber là ông Ted Osius, thì ông nói rằng khi mà trả lời đài BBC London tiếng Việt vào ngày 12 tháng 4 thì cựu đại sứ Hoa Kỳ ông nói, ông khẳng định rằng việc xây dựng quan hệ và hàn gắn hòa giải với hai cựu thù là một quá trình dài hơn. Tôi cho rằng đây là một quá trình cần làm từ từ, không chỉ là công việc của chính quyền, mà nó còn cần phải kể lại một cách trung thực tất cả những câu chuyện đã xảy ra, những đối thoại thẳng thắn kéo dài trong vòng nhiều năm qua. Và có như vậy thì một sự hòa giải toàn diện mới có thể được thành hình. Chúng ta cũng Yua anŭn ta ƀuh laih kơ abih bang bruă ƀu djơ̆ kơ lĕ hoàn thành kơ tơlơi keh kal tơlơi phiăn ôh, yua dah abih bang bruă hmâo mơ̆ng tơlơi anŭn lĕ nước Việt Nam ñu lợi dụng kơ tơlơi pơhiăp anŭn, tăp năng mơ̆ng tơlơi hrăm ar kơ ñu mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn tha anai nước Mỹ brơi Việt Nam brơi ñu kiăng dua boh čar ñu mŭt glaĭ, lĕ gŏp glaĭ, lĕ tơña glaĭ, ruă ruê glaĭ, tơlơi lịch sử Việt Nam, hiư̆m pă ñu tơlơi thành công ñu. Djơ̆ mơ̆ thành công tơlơi ñu truyền thông biă mă, ƀôdah thành công ñu giả mạo. Tơlơi anŭn hơnai Mi ñu kiăng câu trả lời từ Việt Nam, lĕ hiư̆m ƀơi kơ bruă anai 9 tháng 30 tháng 4 anai. Anŭn sem lăng tơlơi lĕ được. Cũng vẫn nhớ rằng trên mặt trận truyền thông từ trước tới nay, thì Việt Nam thường mô tả các cuộc chiến giữa Hoa Kỳ và Việt Nam hoặc là giữa Trung Quốc và Việt Nam khoảng từ năm 1979 á, theo những cái cách khác nhau. Khi nói tới Mỹ thì truyền thông Việt Nam thường không ngần ngại nêu bật tính phi nghĩa của Hoa Kỳ, nhấn mạnh rằng các tội ác của Mỹ trong cuộc chiến quá khứ đối với cuộc chiến của Việt Nam. Còn phía Trung Quốc thì vốn là một nhà bảo trợ của Việt Nam trong cuộc chiến với Mỹ và cùng ý thức hệ cộng sản với Việt Nam. Do đó mà Việt Nam có cách tiếp cận khác khi nhắc lại các cuộc xung đột quân sự giữa Bắc Kinh và Hà Nội. Thậm chí một thời gian dài họ không hề nhắc đến cái cuộc chiến biên giới tại Việt Nam và Trung Quốc. Một số Ok. Mông anai bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ta hmư̆ laih kơ tơlơi yơh lĕ, hiư̆m ƀơi kơ chính phủ Việt Nam Hà Nội kơ tơlơi ñu phân tích kơ bruă 9 tháng laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi Mi ƀu dŏ ôh mơ̆ng pă kơ biă. Anŭn mông anai mĕt lah čun tơ anŭn bơni abih bang mĕt wa anai hlâo abih mông kơmơi pơđung anai hmâo 11 mơnit. Hmâo mơnit mông tơ kơmơi yơh lĕ, dah hloh kơ tơlơi ƀuh kơnuk kơna Yuan anai ñu rŭng. Laih dơ̆ng nước Mi hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp thâo tơlơi phi ƀơ̆ng mơ̆. Thâo ngoại giao mơ̆, ƀôdah thâo kinh tế thị trường. Laih dơ̆ng thương mại mơ̆, mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu thâo mŭt tơma nơ̆ rê mơ̆, tơdah ñu hmâo tình hình Yuan biă căng thẳng toàn diện anai. Anŭn mông anai bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng. Bơni ta ƀă anih, ta ƀă lăn ala, ƀă sem lăng mĕt wa. Tơdah ôh kơmơi ruai ka ƀu tôm nôm ka ƀu djơ̆ rơkâo ih bình luận gŭ. Laih dơ̆ng kah pha mơnuih lu thâo kơ tơlơi Jrai New Free. Krăp anai mông. Bơni ƀôn sang khăp ing.